պատուական անունով կը բարեւեմ ձեզ բոլորդ։ Փառք կու տամ Աստուծոյ, որ այս առիթը կու տայ, որ ամիսներու բաժանումէն ետք դարձեալ ձեզի հետ միասնաբար Տէրը պաշտենք։ Յուսամ բոլորդ լաւ հանգիստ էք, Տէրոջմով ուրախ։ Իսկ եթէ կարգ մը հիւանդութիւններ, տկարութիւններ կան, այդ ալ հասկնալի է, ներելի է, որովհետեւ մարմինը, որուն մէջ կ'ապրինք, առաքեալը կ'ըսէ, խոնարհ մարմին, աժաննոց մաթերիալէ, ատաղձներէ շինուած է։ Եւ գիտէք ինչ է այդ ատաղձը, հող։ Մարդու մը հարցուցեր են, ինչպէ՞ս ես, ըսեր են։ Ըսեր է, այն տունը, որուն մէջ կը բնակիմ, օրէ օր կը հիննայ, կը քայքայուի, փլելու վրայ է, բայց մէջը բնակողը Աստուծոյ շնորհքով, ըսեր է, շատ լաւ է։ Որով մարմինը կրնայ հիննալ, մարմինը կրնայ տկարանալ, կրնայ հիւանդանալ, բայց կարեւորը հոգին է։ Մարմինը կեղեւն է, հող էիր, հող պիտի դառնաս, ըսաւ Աստուած Ադամին։ Կարեւորը միջուկն է, ծուծը։ Ուրեմն մենք հոգին առողջ պահելու ետեւէ ըլլանք, հոգին հոգալու, խնամելու եւ անոր բարօրութիւնը ապահովելու աշխատինք։ Այսօր ձեզի անկարեւոր կարծուող բաներու մասին պիտի խօսիմ։ Եւ մէկ համար կայ, որ կ'ուզեմ կարդալ, կը գտնուի Զաքարիայի 4-րդ գլխուն մէջ եւ 10-րդ համարն է, որ այսպէս կ'ըսէ. Զաքարիա 4:10։ Զաքարիա 4:10։ Քանզի ով պզտիկ բաներուն օրը անարգեց։ Մարդիկ պիտի ուրախանան, երբ տեսնեն կապարալարը Զօրաբաբէլին ձեռքին մէջ։ Այս եօթը Տէրոջը աչքերն են, որոնք բոլոր երկրի մէջ կը պտըտին։ Երուսաղէմի տաճարը հրեաներուն ազգային եւ կրօնական կեդրոնն էր, որովհետեւ Իսրայէլ աստուածապետութիւն, թէոքրասի էր։ Ազգ եւ կրօնք Իսրայէլի մէջ միացած էին, Ամերիկայի եւ ուրիշ երկիրներու մէջ պէս բաժնուած չէին։ Երկրի վրայ Երուսաղէմի տաճարը այդ վայրն էր, ուր Աստուած շօշափելի կերպով ուխտի տապանակին մէջ կը բնակէր։ Եւ անոր փառքը անսխալօրէն կը փայլէր։ Հրեային համար աւելի թանկագին, աւելի նուիրական վայր մը չկար, քան Երուսաղէմ, սուրբ քաղաքը եւ այդ քաղաքին մէջ գտնուող տաճարը։ Դժբախտաբար, ժամանակի ընթացքին այս տաճարը կռապաշտութեան կեդրոն դարձաւ եւ Աստուած հեռացաւ իր բնակավայրէն։ Եւ երբ Աստուած կը հեռանայ տաճարէ մը, ըլլայ այդ տաճարը Սողոմոնի ձեռքով շինուած տաճար, ըլլայ այդ տաճարը Վատիկանի տաճարը կամ Լոնտոնի Սուրբ Պօղոսի տաճարը, երբ Աստուած չկայ տաճարին մէջ, այդ շէնքը, այդ հոյակապ շէնքը ուրիշ բան չէ, եթէ քարերու կոյտ մը։ Եւ այդպէս եղաւ Երուսաղէմի տաճարն ալ։ Աստուած իր շնորհքը, իր պաշտպանութիւնը քաշեց իր ժողովուրդէն, իրենց մեղքին պատճառաւ։ Նաբուգոդոնոսոր թագաւորը եկաւ եւ երկու ցեղերը, Յուդա եւ Բենիամին, Բաբելոն գերի տարաւ։ 70 տարի յետոյ, Կիւրոս թագաւորին հրամանով, փափաքողներ ետ Երուսաղէմ վերադարձան։ 50,000-ի չափ էին այր մարդիկ, որով իրենց տիկիններով եւ իրենց զաւակներով 200,000-ի չափ ժողովուրդ մը ետ Երուսաղէմ վերադարձան։ Ասոնց մեծ մասը Բաբելոնի մէջ ծնած էին, բայց նաեւ փոքրամասնութիւն մը կար տարիքոտներու, ծերերու, որոնք Հրէաստան, Պաղեստին ծնած էին եւ որոնք իբրեւ գերի տարուած էին եւ հիմա հոն ծնողներուն հետ կը վերադառնան։ Անգէ եւ Զաքարիա մարգարէներ ժողովուրդը քաջալերեցին, որ այս աւերակ դարձած տաճարը վերանորոգեն։ Եւ ասոնց քաջալերութեամբ ժողովուրդը սկսան այդ տաճարը նորոգել։ Սակայն, ինչպէս կ'ըլլայ, երբ որ Աստուծոյ ժողովուրդը Աստուծոյ փառքին համար հոգեւոր գործի մը կը ձեռնարկէ, Սատանան տեսակ տեսակ դժուարութիւններ կը յարուցանէ։ Եւ մարգարէն այդ դժուարութիւնները լերան մը կը նմանցնէ 7-րդ համարին մէջ, բայց մարգարէութիւն կ'ընէ եւ կ'ըսէ. «Ո՛վ լեռ, այսինքն՝ ո՛վ դժուարութիւններ, դուն, կ'ըսէ, Զորաբաբէլի առջեւ դաշտի պիտի վերածուիս»։ Այսինքն՝ այդ լեռը պիտի տափակնայ, խորտուբորտ տեղեր պիտի շտկուին, փոսեր պիտի լեցուին, դժուարութիւններ մէջտեղէն պիտի անհետանան, որովհետեւ Աստուած իր գործին տէրն է եւ իր գործը ընողներուն օգնական է։ Զօրութեամբ չէ, ուժով չէ, հապա իմ հոգիովս, կ'ըսէ զօրաց Տէրը։ 6-րդ համարի մէջ այդպէս կարդանք։ Եւ ասիկա նշանաւոր համար մըն է, Զաքարիա 4:6։ Այսինքն, մարդկային ակնոցով դիտուած կարգ մը գործեր անկարելի են։ Բայց քանի որ մարդկային աշխատանքը, կամքը, իմաստութիւնը չէ, որ պիտի ընէ Աստուծոյ գործը, ոչ թէ ուժով, զօրութեամբ, այլ Սուրբ Հոգիով, անոր համար կարելի պիտի ըլլան այնպիսի բաներ, որոնք այլապէս անկարելի են։ Եւ մենք մեր անձնական կեանքերուն մէջ ասիկա շատ լաւ գիտենք։ Եթէ մեր խելքին, մեր իմաստութեան, մեր ուժին ձգուած ըլլար, պիտի չկրնայինք մէջէն ելլել, բայց ներքին ուժ մը, Սուրբ Հոգւոյն զօրութիւնը մեզ կը մղէ, մեզ կը ներշնչէ, մեզ կը զօրացնէ, մեզի իմաստութիւն կու տայ, մեզի կ'օգնէ, որպէսզի Աստուծոյ կամքը մեր մէջ եւ մեր միջոցաւ կարելի ըլլայ։ Վերջապէս, տաճարին հիմերը դրուեցան։ Շատ անմոռանալի, յիշատակելի օր մըն էր այն օրը, երբ տաճարին շինութիւնը սկսաւ։ Այս տաճարին, վերաշինուող այս տաճարին պատմութիւնը լաւ կարենալ հասկնալու համար պէտք է գոնէ երեք գիրքեր կարդանք. Եզրասի գիրքը, Անգէի գիրքը եւ Զաքարիայի գիրքը։ Այս երեք գիրքերուն մէջ կ'ամբողջանայ այս Զորաբաբէլի տաճարին շինութեան պատմութիւնը։ Անգէի 2-րդ գլխուն 3-րդ համարին մէջ կ'ըսէ. «Ձեր մէջ մնացած ո՞վ կայ, այսինքն ծերերէն, որ այս տունը իր առաջուան փառաւորութիւնովը տեսած ըլլայ։ Ու հիմա զանիկա ինչպէ՞ս կը տեսնէք, միթէ ասիկա անոր քով ոչինչ բանի մը պէս չէ՞ ձեր աչքերուն առջեւ։ Որովհետեւ այնքան համեստ, խոնարհ, պզտիկ բան մըն էր այս վերաշինուող տաճարը, որ բաղդատմամբ Սողոմոնի տաճարին ոչինչ բանի պէս էր։ Եւ Եսրասի 3-րդ գլխուն 12-րդ համարի մէջ ալ կարդանք. «Եւ քահանաներէն ու ղեւտացիներէն ու տոհմերու իշխաններէն շատերը, որոնք ծեր ըլլալով Տէրոջը առաջուան տունը տեսած էին, երբ իրենց աչքին առջեւ այս տանը հիմը դրուեցաւ, մեծ ձայնով լացին»։ Ըսին. «Այս օրերուն պիտի մնայինք։ Ո՞ւր է, ըսին, այդ փառաւոր շէնքը, այդ հոյակապ շէնքը, որ ամբողջ աշխարհի հիացումը կ'ըլլար, հրաշալիքներէն մէկը կ'ըլլար։ Հեռաւոր տեղերէն հեթանոս մարդիկ կու գային այս տաճարը դիտելու, սքանչանալու, հիանալու, տեսնելու, մտնելու եւ վայելելու։ Հիմա այս օրերուն պիտի հասնէինք»։ Մեղքը մարդը, ազգը, ժողովուրդը այդ օրերուն կը հասցնէ։ Որեւէ պատճառ չկար, որ այդ օրերուն հասած ըլլային, եթէ իրենք իրենց Աստուծոյն հաւատարիմ մնացած ըլլային, եթէ դրացի ժողովուրդներու կուռքերուն ետեւէն չերթային, եթէ անոնց առջեւ երկրպագութիւն չընէին, Աստուած պիտի շարունակէր զիրենք պաշտպանել եւ զիրենք օրհնել, բայց երբ իրենք զԱստուած մոռցան, Աստուած ալ իր երեսը իր ժողովուրդէն դարձուց։ Բայց անկէ նաեւ բան մը ըսաւ, եւ 2-րդ գլխուն 9-րդ համարի մէջ կարդանք այդ խօսքը. «Այս վերջին տանը փառքը առաջուընէն մեծ պիտի ըլլայ, կ'ըսէ զօրաց Տէրը»։ Վերջին տաճարը առաջուան այդ փառաւոր տաճարէն աւելի փառաւոր պիտի ըլլայ, հակառակ անոր որ թերեւս անոր պէս հոյակապ չըլլայ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ վերջին տաճարին մէջ փառաց Տէրը պիտի քալէ, իր հրաշքները պիտի կատարէ, իր օրհնեալ քարոզները պիտի ընէ եւ իրմէ ետք առաքեալները Քրիստոսի աւետարանը պիտի քարոզեն, անոր համար վերջին տաճարը պիտի սրբանայ եւ փառաւոր պիտի ըլլայ։ Այս առիթով է, որ Աստուած կ'ըսէ. «Պզտիկ բաներուն օրը մի անարգէք»։ Հիմա դուք կը նայիք այս տաճարին, կ'ըսէք. «Ասիկա տաճարի չի նմանիր։ Մենք իսկական տաճարը տեսած ենք»։ Կ'ըսէ. «Այդպէս մի ըսէք, որովհետեւ այն ինչ որ դուք չէք հաւնիր, փառաւոր պիտի ըլլայ, երբ Աստուած այդ տաճարը այցելէ»։ Պզտիկ բաներ, այս է մեր խորհրդածութեան նիւթը այս առաւօտ։ Պզտիկ բաներ պէտք չէ անարգուին։ Խօսքը միայն տաճարի համար չէ, հազար տեսակ պզտիկ բաներ կան։ Որովհետեւ Աստուած չ'անարգեր պզտիկ բաներ, հրեշտակներ չեն անարգեր պզտիկ բաները, խելացի իմաստուն մարդիկ զանոնք չեն անարգեր։ Պզտիկ բաներ մեծ բաներու երաշխիքն են, այսինքն՝ խոստումը եւ կարանթին։ Կեանքը պզտիկ մանուկով կը սկսի, բայց մանուկը կը մեծնայ։ Ծառը պզտիկ հունտով կը սկսի, բայց ծառեր, անտառներ կը կազմեն։ Մեր օրերուն երգ մը կար, որ կիրակնօրեայ դպրոցի աշակերտներուն կը սորվեցնէին, եւ ես ալ սորվեցայ։ Չեմ գիտեր, եթէ այդ երգը հիմա démodé եղած է, այսինքն հնաձեւ եղած է եւ չերգուիր, չի սորվեցուիր։ Փոքր կաթիլները ծովը կը կազմեն, աւազի հատերն ալ լեռը կը դիզեն։ Փոքր վայրկեանները թէպէտ բան մը չեն, բայց անթիւ դարերը անոնցմէ կ'ելլեն։ Փոքր յանցանքները սիրտն կ'ապականեն եւ շատ մեծ մեղքերը անոնցմէ կ'ելլեն։ Ամազոն գետը աշխարհի մեծագոյն գետն է եւ ովկիանոսներուն ջուրին 100-էն 20-ը կը հայթայթէ։ Եւ այս Ամազոն գետը կը սկսի կաթող սառնակոյտէ մը, այսինքն սարերու կոյտ մը, հսկայ լեռ մը, որ կը կաթի։ Այդպէս կը սկսի, այդպէս ծագում կ'առնէ։ Յետոյ այս կաթող կաթիլները պզտիկ առուակ մը կ'ըլլան, առուակը գետակի կը վերածուի, գետակը գետ կ'ըլլայ, շատ մը ակերէն, աղբիւրներէն այս գետակին, այս գետին ջուր կը հայթայթուի եւ ժամանակի ընթացքին այս կաթիլով սկսած Ամազոնը հսկայ ծով մը կ'ըլլայ, որ չենք կրնար այլեւս գետ կոչել, որովհետեւ հսկայ ծով է, եւ այնպիսի ուժգնութեամբ Ատլանտեան ովկիանոսը կը մտնէ, որ 100 մղոն ճամբորդելէն ետքը միայն Ատլանտեանին աղի ջուրերուն կը խառնուի։ Ինչպէս սկսաւ այս գետը փոքր կաթիլներով։ Աշխարհի համբաւաւոր մարդիկ խոնարհ եւ անշուք ծնունդ ունեցող մարդիկ եղած են։ Շատ քիչեր կրնան յիշել աշխարհի համբաւաւոր մարդոց մէջ, որոնք ազնուական ընտանիքներէն սերած են։ Նապոլէոն Պոնապարթ զինուորական ակադեմիայի մէջ իր դասարանին 42-րդը եկաւ, բայց միւս 41-ի մասին որեւէ բան չենք լսեր, բայց Նապոլէոն Պոնապարթ աշխարհահռչակ մէկը եղած է։ Անգլիոյ մէջ պզտիկ տղեկ մը կար դպրոցի մէջ, եւ իր դասընկերները այս տղեկը Carrot Top կը կոչէին, այսինքն ստեպղինի գլուխ, որովհետեւ որեւէ գործի չէր ծառայեր այս պզտիկ տղան։ Թուաբանութեան մէջ 50 կը բերէր, լատիներէնի մէջ 30 միջին, եւ երկու անգամ դասարանը կրկնեց, որով իր դասընկերները իրաւունք ունէին թերեւս զինք ստեպղինի գլուխ կոչելու, եւ իր ուսուցիչը ռիփորթ կու տայ տարւոյն վերջը, կ'ըսէ, կը ցաւիմ որ, կ'ըսէ, շատ ապագայ չի խոստանար այս տղան, որովհետեւ իր գլխաւոր զբաղումը մուկ բռնել էր։ Մուկ բռնելէն շատ կ'ախորժէր։ Բայց այս ձեր չհաւնած տղան օր մը ամբողջ աշխարհի հիացման կեդրոն եղաւ եւ աշխարհ երկրպագութիւն ըրաւ Ուինսթըն Չերչիլի առջեւ։ Ուիլիամ Քերի Հնդկաստան գնաց իբր միսիոնար։ 16 լեզուներ սորվեցաւ եւ Մատրասի համալսարանի սանսկրիտի պրոֆեսոր եղաւ, եւ այս մարդը անուս հնակարկատ մըն էր։ Պզտիկ բաներու անկարեւոր բաները մի անարգէք, մի ըսէք՝ անուս մարդը չի կրնար պրոֆեսոր ըլլալ, մի ըսէք՝ դպրոց չգացած մարդը չի կրնար լեզուներ սորվիլ, կրնայ 16 լեզուներ, գաւառաբարբառներ սորվիլ։ Եւ այս մարդն էր, որ Սուրբ Գիրքը տեղական լեզուի թարգմանեց։ Դուք լսած էք Հիթլերի մասին, ով չէ լսած։ Այս մարդը տուն ներկող էր եւ իր կուսակցութիւնը հիմնեց Պավարիոյ մէկ գինետան մէջ, ուր կը հաւաքուէին իրեն պէս խորհող 5-10 հոգիներ պիրա խմելու, գարեջուր խմելու եւ առիթով մը հոն պաշտօնապէս նացի կուսակցութիւնը հիմնեցին։ Իսկ Մուսոլինի ալ երկաթագործի մը տղան էր, դարբինի մը պարզ տղան էր եւ աղքատութեան մէջ մեծցաւ։ Նոյն ճշմարտութեան մենք ականատես կ'ըլլանք կրօնական աշխարհի մէջ։ Քրիստոնէութիւնը վերնատան մէջ սկսաւ եւ անոր հիմնադիրները շատ պարզ, անշուք, համեստ մարդիկ էին եւ գլխաւորաբար ձկնորսներ էին։ Բայց ժամանակի ընթացքին աշխարհի ամենէն ազդեցիկ եւ կրօնքը դարձաւ։ Բոլոր կրօնական հաստատութիւններ շատ համեստ կերպով սկսած եւ ծաւալ ստացած են։ Անգլիոյ մէջ Ռոպերթ Ռեյքս անունով խմբագիր մը փողոցային տղաքները հաւաքեց տան մէջ եւ ըսաւ անոնց Աստուածաշունչի պատմութիւնները պատմել։ Յետոյ, որտեղ պահանջքը շատ էր, 30 տիկիններ, օրիորդներ վարձեց, որպէսզի այդ գործը ընեն Լոնտոնի տարբեր թաղերուն մէջ, այդպէս սկսաւ կիրակնօրեայ դպրոցը, որ այսօր ամբողջ աշխարհի վրայ միլիոնաւոր մանուկներուն օրհնութիւն կ'ըլլայ։ Հադսըն Թէյլըր անունով անգլիացի երիտասարդ մը կար։ Այս երիտասարդը առաջնորդուեցաւ, որ Չինաստանի մէջ միսիոնարութիւն մը հիմնէ եւ գնաց China Inland Mission անունով դրամատան մէջ հաշիւ բացաւ եւ պաշտօնեան հարցուց. «Որքա՞ն դրամ պիտի դնէք այս հաշիւին մէջ»։ Եւ Հադսըն Թէյլըր ըսաւ. «10 ստերլին», այսինքն հիմակուան արժէքով 17 դոլար։ Եւ պաշտօնեան քիչ մը քմծիծաղեցաւ քիթին տակէն, բայց երբ համայնավարները Չինաստանը գրաւեցին, այդ միսիոնարութիւնը 400 միսիոնարներ ունէր Չինաստանի մէջ։ 17 դոլարով սկսած միսիոնարութիւն 400 միսիոնարներ կը պահէր ամբողջ Չինաստանի տարածքին։ Եւ կրօնական առաջնորդներու զէնքերն ալ շատ համեստ, անշուք զէնքեր են։ Սամսոն իշու ծնօտով ըրաւ իր գործը, Դաւիթ պարզ պարսատիկով եւ գայլախազի հինգ քարերով, Մովսէս հովիւի գաւազանով, Այծեմնիկ ասեղ մը ունէր եւ այդ ասեղով սքանչելի գործեր տեսաւ։ Այս բաները մոգական առաքինութիւններ չունէին, բայց ասոնք Աստուծոյ նուիրուած գործիքներ էին։ Եւ ասոնց ետին կեցողները, մարդիկը, ամբողջ սրտով Աստուծոյ նուիրուած մարդիկ էին։ Այս է, որ արժէք կու տայ, զօրութիւն կու տայ թէ մարդուն եւ թէ գործածած միջոցներուն։ Պզտիկ բաներու կարեւորութիւնը երեւան կու գայ նաեւ հոգեւոր մարզին մէջ։ Մաքսաւորը շատ մեծ մեղաւոր մըն էր։ Ի՞նչ կը կարծէք, մեղաւորի մը ապաշխարութիւնը կարելի ընելու համար որքա՞ն մեծ աղօթք մը պէտք է ընէ մէկը։ Երբեք պէտք չունի մեծ աղօթք մը ընելու, պզտիկ աղօթք մը կրնայ այդ գործը ընել, եւ մաքսաւորը այդ պզտիկ աղօթքը ըրաւ, ըսաւ. «Աստուած, ողորմէ ինձ մեղաւորիս, Եւ այդ աղօթքը լսուեցաւ, եւ այս մեծ մեղաւորին մեղքերը ներուեցան, եւ արդարանալով իր տունը գնաց։ Եթէ ձեր մէջ ալ կայ այսօր անապաշխար սիրելի հոգիներ, պզտիկ աղօթքով դուք կրնաք երկինքի դրախտի դուռը ձեր առջեւ բանալ, ինչպէս որ այդ մեծ մեղաւորը, մաքսաւորը, այդ պզտիկ աղօթքով կրցաւ բանալ։ Վկայութիւն մը, որքան մեծ վկայութիւն պէտք է ըլլայ, որպէսզի կարենայ դիմացինին օգտակար ըլլալ, ազդեցիկ ըլլալ։ Ասորի Նէեմանի տունը պզտիկ աղջիկ մը կար, որ Իսրայէլէն գերի բերած էին, եւ այս պզտիկ աղջիկը պզտիկ վկայութիւն մը ըրաւ, եւ վկայութիւնը այս էր. «Տիկին, ըսաւ, Իսրայէլի մէջ մարգարէ մը կայ, եթէ իմ տէրս երթայ այդ մարգարէին, կրնայ բժշկուիլ իր բորոտութենէն»։ Եւ այդ պզտիկ վկայութիւնը Նէեմանի բորոտութեան բժշկուելուն միջոց եղաւ, մեծ վկայութիւն մը չէր։ Եւ ինչ տեսակ ջուր էր, որուն մէջ մխրճուեցաւ Նէեման իր բորոտութենէն մաքրուելու համար, պղտոր, ցեխոտ ջուր մը։ Դամասկոսի, Աբանա, Փարփարի գետերուն պէս ջինջ, մաքուր, յստակ ջուր չէր, բայց պղտոր ջուրը, երբ Աստուած ըլլայ այդ ջուրին մէջ, բորոտը կրնայ մաքրել, կրնայ բժշկել։ Ձեզի ուրիշ հարցում մը հարցնեմ։ Լեռ մը կայ եւ կ'ուզենք այս լեռը ծով թափել։ Որքա՞ն հաւատք պէտք է։ Մանանեխի հատիկին չափ հաւատք կը բաւէ այդ լեռոջ ըսելու՝ ծով թափուէ, եւ պիտի հնազանդի։ 5000 հոգիներ ունինք, եւ ասոնք անօթի են, երկար ժամանակէ ի վեր անօթի են, ամբողջ օրէ անօթի են, եւ ասոնց կերակուր պէտք է։ Քանի՞ նկանակ եւ քանի՞ ձուկ պէտք է, որ աս 5000-ը կերակրուին։ Դուք ըսէք, հինգ նկանակ եւ մի քանի փոքր ձուկեր։ Կ'ուզենք բարեգործութիւն ընել, կ'ուզենք հոգեւոր գործ ընել, գիտէք, ամէն բան դրամով կարելի է։ Որքա՞ն դրամ պէտք է տայ մէկը, որպէսզի կարենայ օգտակար ըլլալ, մեղաւոր մը Քրիստոսի կարենայ առաջնորդել։ Հնդկաստանի մէջ պզտիկ տղեկ մը մէկ փեննի ունէր եւ գնաց միսիոնարուհիին տուաւ։ Ասիկա, ըսաւ, Աստուծոյ գործին համար գործածէ։ Միսիոնարուհին ալ մի քանի հատ թերթիկ գնեց այդ փեննիով, տուփի մէջ դրաւ, take one free, հոս ալ կը գրեն երբեմն։ Հսկայ նշանաւոր մարդասպան մը կար, այդ թերթիկը առաւ, կարդաց, ապաշխարեց։ Այդ քաղաքին մէջ եկեղեցի մը շինուեցաւ, 1500 կռապաշտ հնդիկներ ապաշխարեցին, Քրիստոսի դարձան եւ այդ եկեղեցւոյ միացան մէկ փեննինոց թերթիկի մը շնորհիւ։ Ուրիշ հարցում հարցնեմ ձեզի, մեղք մը որքա՞ն մեծ պէտք է ըլլայ, որ մէկը դժոխք տանի։ Ես պատասխանեմ, որպէս ձեզ չյոգնեցնեմ։ Քանի որ մեղք է, քանի որ թունաւոր է, պզտիկ մեղքն ալ կրնայ մեղաւորը դժոխք տանիլ, եթէ չապաշխարէ։ Եթէ օձը թունաւոր է, հաւկիթէն նոր ելած օձն ալ կրնայ խայթուածը թունաւորել։ Եւ ձեզի մի քանի ամիսներ առաջ այս բեմէն հաւկիթէն նոր ելած օձերու պատմութիւնը ըրի, որ չեմ ուզեր հիմա զինք կրկնել։ Մեծն Աղեքսանդր աշխարհակալ մարդ մըն էր, ամբողջ աշխարհը գրաւեց եւ Հնդկաստան գնաց։ Հոն, Հնդկաստանի մէջ, Փիղեր կան, առիւծներ կան, վագրեր կան, ամէն տեսակ վայրի կենդանիներ կան։ Բայց ասոնք Մեծն Աղեքսանդրի որեւէ վնաս մը չկրցան հասցնել, բայց պզտիկ, պզտիկ մժեղ մը Մեծն Աղեքսանդրը խայթեց եւ թունաւորեց։ Եւ Բաբելոն տարին, չկրցան առաջքը առնել այդ թոյնին, երիտասարդ տարիքի մէջ Մեծն Աղեքսանդր մեռաւ։ Ինչէ՞ն մեռաւ։ Պզտիկ մժեղէ մը մեռաւ, որովհետեւ թէեւ պզտիկ էր, բայց թունաւոր էր։ Մանրէ մը, միքրոպ մը, որքան մեծ պէտք է ըլլայ, որպէսզի մեզ կարենայ հիւանդացնել, մեռցնել, պէտք չունի մեծ ըլլալու, քանի որ մանրէ է, միքրոպ է, ամենապզտիկ վայրուսն ալ կրնայ մեզ հիւանդացնել եւ մեռցնել։ Հրդեհ մը պատճառելու համար որքան մեծ կրակ պէտք է։ No, մեծ կրակ պէտք չէ, պզտիկ լուցկի մը կրնայ շատ մեծ հրդեհ մը ծագեցնել։ Մենք կը կարդանք, անցնողներ սիկարէթ կը նետեն, անտառը կը բռնկի, հազարաւոր ծառեր կ'այրին, մեծ տարածութիւններ մոխիր կը դառնան, պզտիկ կրակ մը։ Պուլկարիոյ մէջ անգամ մը պզտիկ տղեկ մը լուցկիով կը խաղար, ամառը հունձքի ատեն բոլոր գիւղացիները գացած էին եւ վառեց լուցկին, յետոյ լուցկին յառաջացաւ, ձեռքը այրելու ըսաւ, նետեց, տուն այրեցաւ։ Մէկ տունի հրդեհը միւս տունին անցաւ, ամբողջ գիւղը մէկ լուցկիով այրեցաւ։ Ինչո՞ւ այս բաները կ'ըսեմ։ Մի քանի ճշմարտութիւններ շեշտելու համար։ Նախ, շեշտելու համար, որպէսզի անապաշխարը մեծ մեղաւոր ըլլալու պէտք չունի դժոխք երթալու, պզտիկ մեղքն ալ զինք կը տանի դժոխք, եթէ չապաշխարէ։ Երկրորդ, հաւատացեալներ պէտք է ուշադրութիւն ընեն, պէտք չէ ըսեն, ինչպէս երբեմն կ'ըսեն, ասիկա բան մը չէ, ասիկա ամէն մարդ կ'ընէ։ Եթէ սխալ է, եթէ Աստուծոյ խօսքին հակառակ է, եթէ մեղք է, այդ պզտիկ բանը, որ կ'ըսենք բան մը չէ, ժամանակի ընթացքին կրնայ մեծնալ, կրնայ մեր ամբողջ կեանքը գրաւել եւ մեզ կործանել։ Որքան բարի գործեր ընելու պէտք ունինք, որպէսզի անոնք վարձատրութիւն ստանան։ Գաւաթ մը պաղ ջուր իր վարձքը պիտի ստանայ։ Մէկը որքան իր ապաշխարութիւնը պէտք է յետաձգէ, որպէսզի յաւիտենապէս կորսուի։ Մահուընէ մէկ րոպէ առաջ եթէ ապաշխարէ, կը փրկուի։ Եթէ մէկ րոպէ, մէկ երկվայրկեան ուշացնէ, կը մեռնի, առանց ապաշխարելու դժոխք կ'երթայ։ Որովհետեւ ոմանք կ'ըսեն. «Մենք տակաւին երիտասարդ ենք, մենք տակաւին առողջ ենք, մենք տակաւին շատ ժամանակ ունենք, մեռնելու նպատակ չունենք»։ Շատ վտանգաւոր բան է այդպէս ըսել։ Ուրեմն, աս բաները մտքի մէջ ունենանք։ Եւ եթէ այս է պարագան, որ պզտիկ բաներ կրնան մեծնալ, աննշան մարդիկ կրնան մեծ գործեր ընել, ասոր մէջ ալ մեզի համար յոյս կայ։ Մենք ալ, գիտէք, համեստ, անշուք մարդիկ ենք։ Մեծ ուսում չունինք, թէեւ բարեբախտաբար մեր մէջ մեծ ուսում ունեցող եղբայրներ, քոյրեր ալ ունինք եւ կը պարծենանք անոնց ուսումով, բայց ընդհանուր առմամբ պարզ մարդիկ ենք։ Պարզ, անշուք, համեստ, խոնարհ, ծագում ունեցող մարդիկ Աստծոյ համար մեծ բաներ կրցան ընել, ուրեմն մեզի համար ալ յոյս կայ, որ մեծ բաներ կրնանք ընել։ Եւ Տէրը մեզի օգնական ըլլայ, անապաշխարին ապաշխարութեան հոգի շնորհէ, հաւատացեալներուն ուշադիր կեանք ապրելու, մաքուր, սուրբ կեանք ապրելու շնորհքը պարգեւէ եւ նաեւ օգնէ մեր բոլորիս, որպէսզի քանի ցորեկ է գործենք Տէրոջ համար, վկայենք, բարի գործեր ընենք, տանք Տէրոջ գործին մեր կարողութեան չափով, որպէսզի գործը յառաջ երթայ, որպէսզի մենք պատրաստ ըլլանք, որպէսզի լեցուն ձեռքերով կրնանք Տէր Յիսուսը դիմաւորել, երբ ան պիտի գայ իր ժողովուրդը իր քովը առնելու։ Ամէն։ Մեղաւորին թէ հաւատացեալին, կը յանձնուիմ քեզ, Յիսուս իմ, կու տամ յօժար կեանքս բոլոր։ 339, վերջին տունը ոտքի վրայ, որպէսզի աղօթքով բաժնուինք։ Քեզի փառք կու տանք այս գեղեցիկ առիթին համար, որ պարգեւեցիր մեզի անգամ մը եւս։ Քեզի փառք կու տանք այս քու ներկայութեանդ համար, քու խօսքիդ համար, անգամ մը եւս կ'ուզես մեզ արթնցնել, որպէսզի զգոյշ ըլլանք, ով Տէր, թէ դրական կողմէն կարենանք, ով Տէր, չանտեսել այն բաներ, որ մեզի տուած ես, ըլլայ նիւթականը, ըլլայ, ով Տէր, մեր պարգեւները, ըլլայ մեր ժամանակը, քիչ կերպով, ով Տէր, բայց հաւատարիմ կերպով կարենանք տրամադրել քեզի։ Եւ այն նուիրումը մեզի պարգեւես, ով Տէր, որպէսզի կամաւորօրէն սրտանց կարենանք ընել, վկայել, գործել քեզի համար։ Ու նաեւ, ով Տէր, նաեւ միւս կողմէն ալ կը զգուշացնես, որպէսզի կարենանք նայիլ եւ հսկել այն պզտիկ մեղքերուն, պզտիկ բաներուն, որ կրնան մեծ կործանում բերել մեր կեանքին մէջ։ Այս պատգամին, ով Տէր, ճշմարտութիւնները մեզի աւելի հասկցուր եւ հաստատէ մեր կեանքերու մէջ, որպէսզի արթուն ըլլանք, ով Տէր, եւ կարենանք այնպէս պզտիկ բաներով միայն քեզ փառաւորել։ Կը խնդրենք, եթէ կայ հոս մէկը, որ քեզ ճանչցած չէ, ով Տէր, եւ դեռ մեղքի մէջ է, կը խնդրենք, որ զինք արթնցնես, Սուրբ Հոգին այցելէ եւ համոզէ, որպէսզի անիկա դառնայ իր մեղքերէն եւ ընդունի Տէր Յիսուս Քրիստոս իբրեւ իր անձնական փրկիչը։ Ով Տէր, կը բաժնուինք այս տաճարէն, բայց ոչ քու ներկայութենէն։ Կը խնդրենք այս նոր շաբաթուայ մէջ մեր ձեռքէն բռնես։ Քու ներկայութեան մէջ ապրելու մեզ օգնես, ով Տէր, պատրաստ ըլլանք, զգաստ ըլլանք քու երրորդ գալուստեանդ համար։ Եւ պահէ մեզ բոլոր չարէն, բոլոր սատանային յարձակումներէն, ով Տէր, որպէսզի այս նոր շաբաթուայ մէջ եթէ կեանք պիտի տաս, կարենանք քու ճամբաներուն մէջ քալել։ Օրհնէ մեզ, ով Տէր, մեր ընտանեկան կեանքերու մէջ, եւ օգնէ, ով Տէր, որպէսզի թէ ֆիզիկապէս, թէ նիւթապէս կարենանք քու ձեռքէդ օրհնութիւնները ստանալ եւ կարենանք, ով Տէր, յաջողութիւն ունենալ մեր կեանքին մէջ։ Քանզի դուն ես միայն մեր յոյսը, քեզի կը նայինք, մեր աչքերը, մեր ձեռքերը քեզի կը բարձրացնենք, ով Տէր։ Եւ հիմա մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Հօր Աստուծոյ անհուն սէրը եւ Սուրբ Հոգիին գեղեցիկ հաղորդութիւնը մեր բոլորին հետը ըլլայ։ Ամէն։